이렇게 시간이 안 가는지 정말 버스 안에서 고인 이불 속에서 고인 고인은 언제나 너에게 고인 고인 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, introduce my name is Fia Zara Rahmadita, NPM 234110111. I am from the 23C Management class. 6th division. This time we will discuss material about the cost function and revenue function. The first discussion is cost function. The cost function is a function that shows the relationship between cost and production quantities. Yang dimana fungsi biaya adalah fungsi yang menunjukkan hubungan antara biaya dan jumlah produksi berdasarkan periode waktunya. The second discussion is short-term cost. Number 1, fixed cost. Fixed cost whose amount is not influenced by the size of production. Whatever the level of output products, the amount is always the same. For example, purchasing land, building, and machinery. Biaya jangka pendek yang pertama yaitu biaya tetap. Biaya yang besarnya tidak dipengaruhi besarnya produksi. Berapapun tingkat output yang dihasilkan, besarnya selalu sama. Misalnya, pembelian lahan, gedung, dan mesin. The second short-term cost. Variable cost. Cost was amount influenced by the size of production. The greater the amount of output, the greater the variable cost incurred to increase the use of variable inputs. For example, such labor and fertilizer. Biaya variabel. Biaya yang besarnya dipengaruhi oleh besarnya produksi. Semakin besar jumlah output, semakin besar biaya variabel yang dikeluarkan untuk menambah penggunaan input variabel. Misalnya, bibit, tenaga kerja, dan pupuk. The third short-term cost. Total cost. The sum of total fixed and variable cost. And increase in output will increase variable cost thereby in raising total cost. Biaya jangka pendek yang ketiga yaitu biaya total. Jumlah dari total biaya tetap dan variabel kenaikan output akan menambah biaya variabel sehingga menambah biaya total. The fourth short-term cost. Average fixed cost. Total fixed cost divided by the amount of output. Because the total VC is fixed, increase in output will reduce the average fixed cost per unit of output. Biaya jangka pendek yang keempat, yaitu biaya tetap rata-rata. Biaya tetap total dibagi dengan jumlah output karena VC total tetap. Maka peningkatan output akan menurunkan biaya tetap rata-rata per unit output. The fifth short-term cost. Average variable cost.
total variable cost divided by the amount of output. Utility increasing output will reduce efficiency, then up to a certain point increasing output will increase efficiency. Biaya jangka pendek yang kelima yaitu biaya variabel rata-rata. Biaya variabel total dibagi dengan jumlah output. Awalnya peningkatan output akan menurunkan efisiensi. Kemudian sampai pada titik tertentu penambahan output akan menaikkan efisiensi. The six short-term costs. Average cost, namely total cost divided by the amount of output. Biaya jangka pendek yang keenam yaitu biaya rata-rata. Biaya total dibagi dengan jumlah output. The seven short-term costs. Marginal cost is the additional total cost due to an additional 1 unit of output or changes in the unit cost of production. Biaya jangka pendek yang ketujuh yaitu biaya marginal, merupakan tambahan biaya total karena tambahan satu unit output atau perubahan biaya per kesatuan produksi. Long-term cost. In the long run, producer can changes the amount of all input used, so that all inputs are variable inputs. Biaya jangka panjang. Dalam jangka panjang, produsen dimungkinkan untuk mengubah jumlah semua input yang digunakan, sehingga semua input termasuk input variabel. Reception function. Revenue from sales is a function of the number of goods sold. Revenue is generally linear because there is no reason why revenue decreases when production increases, except when selling prices decrease because production increases. Fungsi penerimaan. Penerimaan hasil penjualan merupakan fungsi dari jumlah barang yang terjual. Penerimaan umumnya bersifat linier, karena tidak ada alasan mengapa penerimaan menurun bila produksi meningkat, kecuali bila harga jual menurun karena produksi meningkat. Reception function. Number 1, total acceptance is a function of the number of goods. It is also the product of the number of goods and the price of goods per unit. As in the cost concepts, in the revenue concept, there are also the meanings of average, the marginal. Penerimaan total merupakan fungsi dari jumlah barang, juga merupakan hasil kali jumlah barang dengan harga barang per unit. Seperti halnya dalam konsep biaya, dalam konsep penerimaan pun dikenal pengertian rata-rata dan marginal. Number 2, acceptance is average, is the return obtained per unit of goods, which is the resultant of dividing total reception by the number of goods. Penerimaan rata-rata ialah penerimaan yang diperoleh per unit barang, merupakan hasil bagi penerimaan total terhadap jumlah barang. Number 3, marginal revenue is additional revenue obtained from each additional unit of goods, products, or sold. Penerimaan marginal ialah penerimaan tambahan yang diperoleh dari setiap tambahan satu unit barang yang dihasilkan atau terjual. That's all the material I can convey. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.